L'amour. Chacun en a sa propre définition, selon son éducation, selon la société dans laquelle il vit, selon ses propres expériences relationnelles, mais finalement, on ne nous a jamais appris à aimer. On l'a oublié en devenant adulte. Alors qu'enfant, ce sentiment était si spontané. On s'émerveillait devant une fleur, un insecte, on s'exclamait des « Waouh !» lorsque le feu multicolore balayait le ciel d'une nuit d'été. C'était si simple, naturel. Notre cœur était si grand, ouvert à l'amour, à l'émerveillement, à la joie, à l'amour, encore et encore. Certains, que l'âge, les déboires, les blessures ont mis KO, on peut retrouver cette légèreté et ce regard tourné vers le beau et l'abondance. Après avoir traversé des tempêtes, sont revenus à l'essentiel de cette quête, l'amour. L'amour de soi, de la nature, du tout. D'autres, à travers leur rôle de parents, on peut éprouver l'amour qui vous explose le cœur, cet amour pour qui vous voudriez absorber toute la douleur, pour pas qu'il ne souffre. Cet amour qui pardonne tout, car il s'agit de ta progéniture, ton sang. Et puis, pour les plus chanceux, ils retrouvent l'essentiel, le socle de tout bonheur, l'amour avec un grand A. Même vis-à-vis de l'humain qui, par peur, par manque de reconnaissance, de valorisation, d'attention, de tendresse, a commis l'irréparable, l'odieux, le cruel parfois. Et puis, il y a moi, qui à travers mes enfants épuisé le courage, le pardon, la résilience, la générosité, l'audace, la passion dans toute l'immensité de mon être. Il y a moi, blessé, pensé, rejeté, accueilli, humilié, valorisé, abandonné, adopté, bafoué, honoré par les personnes qui ont fait partie de ma vie, en commençant par le choix de mes parents, au choix de mes amis et amants. Et puis il y a toi, qui est apparu à l'aube de ma vie de femme, toi par qui j'étais subjuguée, qui à travers ton regard me faisait sentir spéciale, désirée, respectée. Lorsque tu m'as connue, j'étais alors un animal blessé et devenu sauvage. J'ai toujours suivi mes impulsions sans me soucier des conséquences. Après tant d'années dans la prison de mon enfance, j'étais libre et je brûlais la vie sans réfléchir. Toi, tu étais plus posé, calme, sécurisant, doux. Tu me déstabilisais. Je portais tellement bien le masque de la jeune femme sûre d'elle, alors qu'à l'intérieur, je n'étais encore qu'une petite fille brisée. Nos chemins ont fini par se séparer. J'étais trop impatiente, trop tête brûlée, et tes non-dits m'ont fait prendre la fuite. J'avais peur d'être dominée, d'être à nouveau soumise à la prison, et bien entendu, il en était hors de question. Plus de 20 ans ont passé, et tu réapparais dans ma vie, comme l'ami que tu as toujours été d'abord. Jusqu'au jour, ce jour, où j'ai réalisé que j'avais des regrets. Pourtant, je sais aujourd'hui que la vie est juste, que tout est juste au bon moment pour toi. Donc,
pas besoin de ces regrets. Tu obsèdes mes pensées. J'ai beau essayer de les réprimer, elles reviennent constamment, indéfiniment. Si tu m'appelles, mon cœur explose. Si je te vois, je me sens fébrile. Alors je remets le masque, car il y a elle, celle qui fait partie de ta vie depuis quelques mois. Je me refuse à laisser cette flamme naître à nouveau. Parfois j'y arrive, et puis une chanson, un mot de toi, un souvenir, et mon corps s'embrase comme un feu ardent. Comment expliquer ce lien ? Comment expliquer ce cœur qui explose d'amour ? Je connais cette sensation. Je ne l'ai jamais eue que pour mes filles, mon petit-fils, mais jamais pour un autre être. Je ne peux plus me taire. Je dois juste lui dire que je sais. Je sais ce qu'est aimer un homme inconditionnellement. C'est l'aimer avec l'envie profonde qu'il soit heureux, et ce même si tu ne fais pas partie de son bonheur.